Тәылаҿы афымцамч ахәԥса зшәо ауааԥсыра иааизакны иугозар, 40 процентк иҟалаӡом, рҳәеит аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа» афымцамч аиҳабыра. Ари ахыԥхьаӡара иацымлоижьҭеи акрааҵуеит, изшәац ишәоит, егьырҭ ауалла рхы иадырхәоит афымцамч. Иҟоуп 30 000 рҟынӡа ауал зқәу, убри аан иҳәатәуп бжьаратәла шықәсык афымцамч 500 000 мааҭ шыҟанаҵо. 30 000 мааҭ ауал уқәуҵарц азы хәышықәса афымцамч ахә умшәозароуп. Ари аҭагылазаашьа ариашаразы «Амшын Еиқәа» афымцамч афилиал афымцаҭира аспециалистцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит есыҽны. Аҟәа араион ҿыц аҩнеихагылақәа рыҩналарҭақәа рҿы икнаҳау аԥхьаӡагақәа аспециалистцәа амҳәыр аадырхәоит афымцамч ахәԥса акыраамҭа ишәамзар. Убри аан иҳәатәуп анхацәа агәынамӡара шаадырԥшуа атәы. Нас изхарада ари аҩыза аҭагылазаашьа ахьыҟалаз? Акрышкаҿы апломба анақәыргылалак, аӡәы дарбанзаалакгьы ара акьысра азин имаӡам. Апломба заҭаху убриоуп, уи даҽаӡәы дааины иамимхырц апломба иамоуп ахатә номер. Убри аномер асчиотчик аҿы, акт аҿы ианҵаны ашәҟәы иҭаҳгалоит, нас акомпиутер иҭаҳгалоит. «Амшын Еиқәа» афымцамч афилиал афымцаҭира анчнырхада иажәақәа рыла, 5000 мааҭ еиҳаны ауал зқәу ауадақәеи аҩнқәеи рҿы афымцамч аԥхьаӡага мҳәыр аарханы алашара дырцәоит. Убри аан иҳәатәуп агәҽанызаара шрырҭо. Абра алашара ахә ахьырымшәаз азыҳәан, ианеиқәылак 5000 мааҭ ианареиҳахалак, счиотчикқәа ҳамоуп, дистанционно компиутерла иҳарцәоит. Убас ирцәан иҟан. Нас иҟалоит ус аҭагылазаашьа, аԥшәма ма аӡә деицырхырааны, асчиотчик апломба амоуп, иаамхны, ишиашоу иаԥыршьоит, асчиотчик иазымԥхьаӡо иаарҵоит. Нас убри ҳа ҳашьҭаланы ҽазнык ҳаауеит, ҩынтә ҳаауеит, убыс иҟазҵақәо дара есымша, ас игәаҳамҭахьеи иҟазҵақәо ԥыҭҩык ыҟоуп, есымша убарҭ роуп ҳазышьҭоу. Уажәы ҳааины апломба амаӡамызт, ҳпломба ҳҭеит. Дара ираҳҳәеит ахә шәатәуп ҳәа. Иршәароуп инеины. Иршәар, нас акомпиутерла ҳаркуеит. Убас проблема дууп ари. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ҳтәылаҿы афымцамч ахә акыр еиҵоуп. Иаҳҳәап, Урыстәыла киловаттк 5 мааҭк рҟынӡа инаҵозар, Аԥсны уи 40 капеик роуп изыԥсоу. Афилиал афымцаҭира аспециалистцәа ражәақәа рыла, афымцамч ахәԥса ишахәҭоу изшәо еиҳарак атәанчаҩцәа роуп. Абраҟа иумҳәарц залшом даҽа фактгьы, иахьа шамахамзар ахархәара рымоуп амобилтә еимадара, аинтернет. Абраҟа дарбанзаалак ибзиаӡаны еиликаауеит урҭ рхархәаразы ианаамҭоу ахә анимшәа ишаҿырхуа атәы. Ус анакәха, уи ианаамҭоу ишәоит. Аха афымцамч ахә ашәара аан ауалҟаҵара иашьцылеит ауааԥсыра рыбжеиҳараҩык ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. «Амшын Еиқәа» афымцамч афилиал афымцаҭира аиҳабы Инал Лазба иажәақәа рыла, иахьазы ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәеи аусмҩаԥгатәқәеи реиҿкаара даара имариаӡам. 1000-ҩык ауааԥсыра рҿы хаҭала аҩныцыԥхьаӡа анеира, уигьы даара иуадаҩуп, аресурсқәа аҭахуп ари аус анагӡараҿы. Аха ҳара излаҳалшо ала иахьа абри аус наҳагӡоит, аконтрольтә реид усмҩаԥгатәқәа убри иазкуп, аԥара зымшәо, ауал змоу, насгьы ииашаӡамкәа асчиотчик дахыԥаны зхы иазырхәо, аелектроенергиа зхы иазырхәо абонентцәа, убарҭ аус рыдауларц абри аҩыза қалақьцыԥхьаӡа имҩаԥаҳгоит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы аелектроенергиа еиҷаҳатәуп. Инал Лазба иажәақәа рыла, агәаҭарақәа раан иззымшәо зегьы алашара рымырхӡом, рсоциалтә ҭагылазаашьа иахәаԥшуеит. Ҳазну аамҭазы «Амшын Еиқәа» афымцамч аусурақәа мҩаԥнагоит ҳтәылауаа ирымоу альготақәа реиҭахәаԥшразы. Инал Лазба иазгәеиҭеит Аԥсны аминистрцәа реилазаареи апарламенти рахь «Амшын Еиқәа» афымцамч аҟынтәи ашәҟәы шырышьҭыз. Уи иаҳәоит Аԥсны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа русзуҩцәа рыльготақәа ирыхәаԥшырц иалагалазарц аиҭакрақәа. Актәи агәыԥ иатәу аинвалидцәеи ахшара рацәа змоу аҭаацәареи альготақәа роуа иҟаларц ахәҭоуп, иҳәеит Инал Лазба. Иазгәаҭатәуп рхы иадырхәаз афымцамч азы ауал зқәу ауааԥсыра уи хәҭа-хәҭала иршәаларц шрылшо. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.